pena. Gracias. ¿Son solo ustedes? Sí. Sí. Ok, perfecto. Sígueme por aquí. Ok. Gracias. Adelante. Yes. Hola. Hola, buenas. Gracias. Buenas tardes. Una estación de vinilo donde el DJ o lo que se llamaba antes DJ mezcla con acetato, como era antes, se necesita como traer esto al final del café que trae la Brick Line de Londres, que se llama Café 1002, perdón, y lo quisimos replicar aquí como bueno, como varios ambientes del restaurante que van a ver. Tenemos un área también privada o más íntima del Korean Barbecue para la familia que quiera tocar y compartir más en privado, que no se sienta tampoco tanto. Es como un principio de área para los que no que este es el área donde los DJs mezclan, pero mezclan con acetato. Ahora lo llaman DJs. Era los DJs, claro. Nuestra sala restaurante. Esto es más o menos lo que vieron allá en terraza, las mesas del Korean Barbecue, pero en un ambiente más íntimo, más privado, para esas personas que quieren estar reunidos en familia. Palabras más, palabras menos. Lo llamamos Korean Barbecue. Que dice barbacoa para la familia. Está inspirado en los restaurantes Privados, pero es donde tú mismo te cocinas, donde tú mismo compartes. No se utilizan cuchillos en la mesa, no se utiliza, hay una serie de protocolos que se cumplen para la paz interior. Bueno, casi un año, pero sí. Y bueno, poco a poco también. Hay otro ambiente. Si quieren pueden entrar todos, hay personas fumando, lo que les moleste el aroma pueden ir saliendo. Es una característica muy particular. Así que no es fumador. Sí, fíjate que tú estás aquí y no hay aroma a tabaco, pero tú entras al... Yo no conocía con tabaco. Sí, con la tabaco. Adelante. Pasa adelante. Permiso. De este lado tenemos. El señor Agustín está aquí para que nos dé la explicación. Sale un momento. ¿Lo puede llamar o sería un video? ¿Solo puedo dar la explicación yo? No hay problema si hago un video ahora. No, para nada. De aquel lado tenemos la parte de los manos. Esta es la de los órganos. No todo tabaco cubano es habano. No. Para ser habano tiene que tener denominación de origen. Un cohiba y lejito es conocido. Gracias, bella. Se va quedando yo.
¿Dónde está Flor? Afuera. En esta parte tenemos lo que es el nuevo mundo, los centroamericanos, los países centroamericanos, por este lado tenemos los habanos, lo que normalmente, bueno, uno conoce como cubanos, exacto, de aquel lado. Habanos los tenemos de aquel lado. Exactamente. No todo tabaco es un habano, no todo habano es un tabaco. Correcto. Muchos cubanos cuando llegó la revolución cubana, bueno, exportaron su tierra y se fueron en el hacia el nicaragüense, dominicano, todas esas cosas que no existían comenzaron a hacer. Entonces, europeo, del nórdico, que es algo, digamos, bastante elegante, o él diseñaba un plato y yo venía y le podía decir como que vamos a agregar esta salsa, y así se fue dando la relación hasta que hoy en día pudimos crear este menú de la mano juntos. Hay platos que son, digamos, solo de él, otros platos que son solo míos, como muchos platos que se trabajaron en conjunto, un detalle de él, un toque mío, y bueno, creo que en el menú se refleja bastante bien esta unión de culturas, digamos, entre yo como venezolano y él como finlandés. Es algo bastante interesante, ¿verdad? Muchísimas gracias. ¿Por aquí? Aquí. Jessy Linares, de Noticias de Maracaibo. Si yo le dijera un ingrediente local que los inspirara, ¿cuál es el ingrediente que más los inspirado de aquí, que sea local? Venezolano El Zulia. Bueno, ahorita yo creo que el ingrediente local que más hace inspirar son los camarones, y de aquí viene muy buenas langostinas también, y róbalo, que estamos trabajando mucho en estos. A mí me encantan las camarones de aquí, son mejores. Bueno, aquí estamos ahorita. El viernes vamos a conocer muchos proveedores aquí de Maracaibo. Estamos recién llegados aquí y va a estar un bien interesante proceso a conocer cada producto local, y también gastronomía zuliana para conocer mejor. Porque ya conozco los patacones, tumbaranchos, y agüita de sapo. La agüita de sapo. Ya tiene la biblioteca. Ajá, Jessy ya les habló, Majo Martínez de OK 101. Ya Jessy les hizo esa pregunta de que era como lo más encantador. ¿Y cuál ha sido el reto a nivel de la cocina? ¿Sabes? Que digas, por ejemplo, no sé, en Costa Rica el ají no funciona como el ají venezolano, ellos aman el ají venezolano. Entonces, ¿qué ha sido para ustedes un reto decir, wow, este ingrediente no nos facilita? Que no funciona con él, es difícil. De acá. Bueno, para mí siempre Es el queso y los un poco problemática con cocina europeo, y donde estoy yo usamos mucho mantequilla, y para conseguir un buen calidad de mantequilla y buena calidad de crema de leche, yo creo que en mi historia en Desnizola es un problema siempre como para conocer el perfecto proveedor para ese, pero se modifica. También yo soy ya un bien tropicalizado gracias a William y gracias a venezolanos que modificaron también mi gastronomía, que es un poco más ligera, más sutil en Finlandia, usando mantequilla, vino blanco, crema de leche y solo más que sal y pimienta y productos de calidad. Que aquí hay que faltar, le echar un poco ají peruano, picante, leche de tigre y estos sabores para un poco usar las frutas amazónicas. Chef, buenas tardes. Andreina Socorro, también de OK 101 con la señora. El restaurante hace una oferta de Navidad, Finlandia y Venezuela. Quiero preguntar, porque bueno, yo soy vegetariana, si van a tener el guiso de zanahoria, nabo, típico de Finlandia,
que es tan espectacular. Y sí, ¿qué vas a incluir de Finlandia en la propuesta de Navidad? Con el jamón, el puerco, las cosas que aparecen allá y el vino caliente. Soy fanática de Sportacus. Qué buena pregunta. Sí, el festival navideño ahorita es esta semana, el viernes y sábado, y tiene el vino caliente que yo preparo con mis recetas.